Bonsoir à tous, c'est Aline, votre conteuse de contes et d'histoires. L'histoire de ce soir s'appelle Max et les aventures de la ferme. Il était une fois, dans une petite ferme nichée au cœur d'une vallée verdoyante, un petit chiot nommé Max. Max était né un matin ensoleillé, entouré de ses frères et sœurs. Son pelage doux et soyeux était tacheté de brun et de blanc, et sa petite queue remuait sans cesse, signe de sa joie de vivre. Max aimait sentir le vent caresser son museau et entendre les oiseaux chanter dans les arbres. Il passait ses journées à explorer les coins et recoins de la ferme, découvrant chaque recoin avec émerveillement. Les fleurs sauvages, les buissons épineux et les ruisseaux murmuraient leurs secrets à ses petites oreilles. Un jour, alors que le soleil se levait, Max sortit de la grange où il était né. Il se mit à courir dans les champs dorés qui s'étendaient derrière la ferme. Les hautes herbes lui chatouillaient les pattes et il humait les délicieuses odeurs de la nature. Max rencontra une famille de lapins qui sautillaient joyeusement. Il les observa avec fascination, apprenant ainsi à être prudent et à ne pas les effrayer. Max aimait particulièrement les matins frais, lorsque la rosée perlait sur les feuilles et que le monde semblait tout neuf. Il se roulait dans l'herbe, laissant les gouttes d'eau glisser sur son pelage. Parfois, il croisait un papillon aux ailes chatoyantes et il essayait de le suivre en zigzagant maladroitement. La vieille chouette de la ferme, perchée sur une branche, observait Max avec bienveillance. Elle lui raconta des histoires sur les étoiles et les saisons, et Max écouta attentivement. Il se sentait en sécurité en compagnie de la chouette, comme s'il avait trouvé une nouvelle amie. Max grandit rapidement, mais son esprit curieux ne faiblit jamais. Il continua d'explorer les champs, de grimper aux arbres et de creuser des trous dans la terre meuble. Il découvrit même un petit ruisseau où il aimait se rafraîchir les pattes les jours de grande chaleur. Ainsi, dans cette petite ferme, Max grandit, apprenant chaque jour quelque chose de nouveau. Il savait maintenant qu'il devait être prudent, mais il ne cessa jamais d'explorer et d'apprendre. Les tout-petits pouvaient s'endormir en sachant que Max veillait sur eux, prêt à les emmener dans de nouvelles aventures au pays des rêves. Max adorait les matins frais, lorsque la rosée perlait sur les feuilles et que le monde semblait tout neuf. Un jour, il décida d'explorer les champs qui s'étendaient derrière la ferme. Il courut à travers les hautes herbes, sa truffe humant les délicieuses odeurs de la nature. Les champs étaient un océan doré où les épis de blé dansaient au rythme du vent. Max se sentait tout petit au milieu de cette immensité. Il rencontra une famille de lapins qui sautillaient joyeusement. Leurs petites pattes agiles semblaient dessiner des arabesques dans les airs. Max les observa avec fascination, apprenant ainsi à être prudent et à ne pas les effrayer. Plus loin,
il découvrit un parterre de fleurs sauvages aux couleurs éclatantes. Les marguerites blanches semblaient lui sourire, tandis que les coquelicots rouges semblaient chuchoter des secrets. Max s'assit au milieu des fleurs, fermant les yeux pour mieux sentir leur parfum. Un jour, alors qu'il explorait un bosquet d'arbres, Max fit une rencontre inattendue. Un vieux chat nommé Félix était assis sur une souche, le regard perdu dans le lointain. Félix était sage et calme, et il raconta à Max des histoires sur les étoiles et les saisons. Max écouta attentivement, se sentant en sécurité en compagnie de son nouvel ami. Félix lui parla des nuits étoilées, lorsque le ciel se couvrait de diamants scintillants. Il lui expliqua comment les saisons changeaient, comment les arbres perdaient leurs feuilles en automne pour mieux les retrouver au printemps. Max buvait les paroles de Félix, se promettant de regarder les étoiles chaque nuit. Ainsi, Max continua d'explorer les champs dorés, apprenant à être prudent et à respecter la nature qui l'entourait. Il savait maintenant que chaque rencontre, chaque découverte était une leçon. Les tout-petits pouvaient s'endormir en sachant que Max veillait sur eux, prêt à les emmener dans de nouvelles aventures au pays des rêves. Un jour, alors que Max se promenait près de la rivière, il fit la connaissance d'un vieux chat nommé Félix. Félix était assis sur une souche, le regard perdu dans le lointain. Ses yeux verts brillaient d'une sagesse accumulée au fil des années. Max s'approcha timidement. Félix leva la tête et lui adressa un sourire bienveillant. « Bonjour, petit chiot, dit-il d'une voix douce. Je suis Félix, le gardien des secrets de la forêt. » Max était intrigué. Il s'assit à côté de Félix et écouta attentivement. Félix lui raconta des histoires sur les étoiles et les saisons. Il lui parla des nuits étoilées, lorsque le ciel se couvrait de diamants scintillants. Max imagina les constellations prenant vie, formant des figures mystérieuses dans l'obscurité. Félix lui expliqua comment les saisons changeaient, comment les arbres perdaient leurs feuilles en automne pour mieux les retrouver au printemps. Max regarda les arbres autour d'eux, imaginant les bourgeons éclore et les feuilles danser au gré du vent. Max et Félix devinrent amis. Chaque jour, ils se retrouvaient au même endroit, sous l'ombre bienveillante des arbres. Max posait des questions et Félix répondait avec patience. Max apprit à observer les petits détails de la nature, les empreintes laissées par les animaux, les traces de pluie sur les feuilles, les reflets dans l'eau claire de rivière. Un matin, Félix lui montra un sentier mystérieux qui serpentait à travers la forêt. « Suis ce chemin, Max, » dit-il. « Il te mènera vers de nouvelles aventures. » Max hésita un instant, puis se lança courageusement. Il rencontra des écureuils joueurs, des papillons colorés et même un renard rusé. Chaque rencontre lui apprenait quelque chose de nouveau. Max savait maintenant que la prudence était essentielle,
mais il ne cessa jamais d'explorer et d'apprendre. Les tout-petits pouvaient s'endormir en sachant que Max veillait sur eux, prêt à les emmener dans de nouvelles aventures au pays des rêves. Un matin, Max se leva avec une énergie débordante. Il avait entendu parler d'un sentier mystérieux qui serpentait à travers la forêt et il décida que c'était le jour idéal pour l'explorer. Félix, le vieux chat sage, lui avait dit que ce sentier le mènerait vers de nouvelles aventures. Max grimpa au sommet de la colline, d'où il pouvait voir toute la vallée. Le soleil se levait, baignant le ciel de teintes roses et oranges. Max hésita un instant, puis se lança courageusement sur le sentier. Les arbres s'écartèrent pour lui laisser le passage, comme s'ils connaissaient son désir d'aventure. Le sentier était étroit et sinueux. Max sautait par-dessus les racines, évitait les pierres glissantes et se frayait un chemin à travers les buissons. Il rencontra des écureuils joueurs, des papillons colorés et même un renard rusé. Chaque rencontre lui apprenait quelque chose de nouveau. Les écureuils lui montrèrent comment sauter d'arbre en arbre. Les papillons lui enseignèrent la légèreté et la grâce. Et le renard lui parla de ruses et de secrets cachés dans la forêt. Max se sentait vivant. Il découvrit une clairière où les fleurs sauvages dansaient au rythme du vent. Il s'assit au milieu des marguerites blanches et des coquelicots rouges, fermant les yeux pour mieux sentir leur parfum. Il se demanda si Félix, le vieux chat, avait déjà exploré ce sentier. Peut-être avait-il découvert des trésors cachés ou des étoiles filantes. La journée passa vite et Max ne se lassa jamais. Il savait maintenant que la prudence était essentielle, mais il ne cessa jamais d'explorer et d'apprendre. Le soleil commença à se coucher et Max décida de rebrousser chemin. Il retrouva le sentier qui le ramena à la ferme. Ses pattes étaient fatiguées, mais son cœur était rempli de joie. En rentrant à la ferme, Max retrouva ses frères et sœurs. Ils jouèrent dans la cour ensoleillée, partageant leur aventure du jour. Max savait maintenant que la ferme était son vrai chez lui. Il avait appris à être prudent, à écouter les anciens et à apprécier chaque moment. Après de nombreuses aventures sur le sentier mystérieux, Max se rendit compte que la ferme était son vrai chez lui. Ses pattes étaient fatiguées, mais son cœur était rempli de joie. Il retrouva le sentier qui le ramena à la ferme, et il se mit à courir, laissant le vent caresser son pelage. Ses frères et sœurs l'accueillirent avec des aboiements joyeux. Ils avaient grandi eux aussi, et leur queue remuait d'excitation. Max partagea ses découvertes avec eux, racontant les écureuils joueurs, les papillons colorés et le renard rusé. Ils écoutèrent attentivement, leurs yeux brillants d'admiration. La cour ensoleillée était le lieu de retrouvailles. Max et ses frères et sœurs jouèrent, sautant par-dessus les buissons, se roulant dans l'herbe fraîche et se chamaillant gentiment.
Max savait maintenant qu'il devait être prudent, mais il ne cessa jamais d'explorer et d'apprendre. Le vieux chat Félix venait parfois les rejoindre. Il s'asseyait sous l'ombre bienveillante des arbres et observait les jeunes animaux. Max s'approcha de lui et Félix lui adressait un sourire complice. « Tu as grandi, Max, » disait-il, « mais n'oublie jamais d'écouter les anciens. Ils ont tant à t'apprendre. » Les nuits étaient magiques pour Max. Il s'allongeait dans l'herbe fraîche et regardait les étoiles scintiller dans le ciel. Félix le chat venait parfois le rejoindre et il parlait de l'univers et de toutes les merveilles qui s'y cachaient. Max se sentait en paix, entouré d'amis et de mystères. Ainsi se terminent les aventures de Max, le petit chiot curieux. Il avait appris à être prudent, à écouter les anciens et à apprécier chaque moment. Les tout-petits pouvaient s'endormir en sachant que Max veillait sur eux, prêt à les emmener dans de nouvelles aventures au pays des rêves. Les nuits étaient magiques pour Max. Après ces journées d'exploration dans les champs dorés et sur le sentier mystérieux, il s'allongeait dans l'herbe fraîche et regardait les étoiles scintillantes dans le ciel. Félix le chat venait parfois le rejoindre et il parlait de l'univers et de toutes les merveilles qui s'y cachaient. Max aimait particulièrement les étoiles filantes. Il en avait vu une la première fois lorsqu'il était assis avec Félix dans la clairière. La traînée lumineuse avait traversé le ciel, laissant derrière elle une lueur fugace. Max avait fermé les yeux et fait un vœu, comme le veut la tradition. Félix lui avait souri. Les étoiles filantes sont des messagers du ciel. Elles portent nos espoirs et nos rêves vers des mondes lointains. Max avait imaginé son vœu se propulsant à travers l'espace, atteignant des étoiles lointaines et des planètes inconnues. Les nuits étaient aussi des moments de réflexion pour Max. Il pensait à sa famille à la ferme, à ses frères et sœurs qui dormaient paisiblement. Il se demandait ce que l'avenir lui réservait. Peut-être y aurait-il d'autres sentiers à explorer, d'autres amis à rencontrer. Félix lui racontait des histoires sur les constellations. Il pointait du bout de sa patte les étoiles qui formaient des figures dans le ciel. Max apprit à reconnaître la Grande Ourse, Orion et Cassiopée. Il imaginait les dieux et les héros de ces légendes vivant parmi les étoiles. Un soir, alors que la lune était pleine, Max se coucha sur le dos et fixa le ciel. Les étoiles brillaient intensément, comme des diamants éparpillés sur un tapis de velours noir. Max se sentait tout petit, mais il savait qu'il faisait partie de quelque chose de plus grand. Il était lié à l'univers, aux étoiles et aux secrets de la nuit. Félix s'assit à côté de lui. « Max, dit-il doucement, chaque étoile a son histoire. Chaque étoile est un souvenir, une lumière qui traverse le temps.
Max écouta, absorbant chaque mot. Il se promit de regarder les étoiles chaque nuit, de se souvenir des aventures vécues et de rêver à celles à venir. Ainsi se terminent les aventures de Max, le petit chiot curieux. Il avait appris à être prudent, à écouter les anciens et à apprécier chaque moment. Les tout-petits pouvaient s'endormir en sachant que Max veillait sur eux, prêt à les emmener dans de nouvelles aventures au pays des rêves sous les étoiles brillantes. Merci à vous d'avoir écouté cette histoire. Si cela vous a plu, n'hésitez pas à vous abonner, à liker et à activer la cloche des notifications. À bientôt pour de nouvelles aventures.